Nos tin e konfiansa ku fondo lo wòrdu pone disponibel pa partidonan bin na mesa i negoshá un akuerdo. Pero e tardansa tin e trahadónan preokupá i hopi mal kontentu i ta pa e motibu ei mes trahadónan kier ta tene un akshon di protesta djabièrnè awo di un or pa tres or. E ta asina ku bèrdat nos a Reuní ku trahadónan di Arubus, esaki despues di a reuní ku e minister di transporte. Nos a duna trahadornan tur informashon ku nos por a saka afó for di e reunion ku nos a tene ku e minister dieseis di òktober último. Un dje petishonnan dje minister tabata ta pa dun'é dos siman pa nos por bin bèk. Un dje problema tabata ta e echo ku te ainda nos no haña resultado di e rapòrt di e kompania Advance ku lo mester a analisá e dos proposishonnan ku tin riba mesa ariba e struktura salarial i bini ku un posibel solushon òf un proposishon ku por trese partidonan mas serka di otro pa por yega na un solushon. E resultado ei nos ta komprondé ku en todo kaso Arubus a haya esaki òf e minister kisas, pero sepa no ku ta ta parti dje akuerdo aki no a haya e rapòrt akinan. I esaki nos a reklamá tambe den e reunion ei. E di dos preokupashon ku a bin padilanti ta e echo ku den nos presupuesto di pais Aruba nos ta mira ku a presupuesta por lo menos un 10.6 miyon pa Arubus i te na e momento ei di diskushon Tabata apenas sinku miyon Arubus a risibí. Nos ta spensa ku ojalá ku den e reunion aki gobièrnu por a rekapasitá i manda mas plaka pa Arubus, kual ta sumamente nesesario pa motibu ku ya tambe a bin dilanti ku Arubus mientrastantu a bin ta kubriendo tur nan gastunan i esei a kuminsá pone preshon ariba nan likides. Pa por paga hasta salario. Y si e tema aki no worde resolvi, ta tur luna nos ta bay tin e problema. Hecho ta asi cu Arubus mes a indica cu nan a bay basta dilanti pa cua entrada, cua pasahero, etcetera, pero esey no ta suficiente. Awor e kinan nos a cumpli cu tur reglanan di cu nos ta manera ta bisa convoca e accion akinan. Naturalmente cu esaki nos ta spera cu tur dos partido te sea Arbus y manera ta bisa gobierno por reflexiona y bin cu un proposicion na mesa y comprende cu e situacion aki ta urgente. No ta solamente trahadornan ta sinti e peso di kosto di bida, pero tur kaminda, pero trahadornan aki na e momento aki ta den e lucha aki, pa kual nos tin ku pidi diskulpa naturalmente na tur e usuarionan, pasobra e momento ei di un or pa tres or lo no tin servisio di transporte públiko, pero nos ta pidi komprenshon pa e lucha ku e trahadornan aki ta hibando, pa loke ta e konsekuensianan ku. Kisas ku lo por bin, mi nos ta kere ku gobièrnu i Arubus for di momento ku nan ta rekonosé ku nan tin un debe i nan lo a faya ku trahadónan di Arubus, lo mas lógiko pa nos ta pa bin bèk na mesa. Dus nos ta spera ku nos no mester kana e tema aki mas aleu i perhudiká trahadónan mas ainda.